3, 2, 1, 0. Moien! Funktionéiert den Chat? Gesitt der mech? Héiert der mech? Sinn ech live? Jo, hei ass d'Bild an den Toun. Hallo? Jo, den Toun dee geet och. Maja, ass da schonn een am Videochat? Wow! D'Michèle ass do, d'Eugenia ass do, den Tigran ass do. Eugenia schreift, Jo, ech héieren iech. Ah, d'Nicole ass nees do. Moien Nicole, super. Wëllt der mech och elo gesinn? Da maan ech d'Webcam un. 3, 2, 1, Moien! Hei sinn ech nees. Hallihallo. De Jérôme ass nees do. Maja, mat wat fänke mer dann haut un? Den Tigran ass do an iert ech et vergiessen, Tigran, super, villmools Merci. Ech hu mech nach net getraut en unzeschléissen. Ech hunn e bëssen Angscht, well ok d'Tounqualitéit vum Headset ass net perfekt, mee et funktionéiert awer op d'mannst, op d'mannst déi lescht 3 Wochen. Dofir, d'nächst Woch ass jo Vakanz, vläicht trauen ech mech dann, mee merci. Gudde Produit. Jo, moie Mola. Ma da fänke mer u mat der Foto. Wat gesitt der dann op der Foto? Wou ass dat? Wéi heescht dat Gebai? Waart Dir schonn eng Kéier an deem Gebai? Sinn ech gespaant. Ech maache mol de Logo ewech. Sou, dat misst hei sinn, he? Jo. Ass erëm e bësselche méi Espace, méi Raum, just d'Foto. Jo, den Alexandre ass do, super. D'Michèle schreift, e Geschäft. Ah, dat ass jo interessant. D'Michèle mengt dat wier e Geschäft. Effektiv. Sarah, Moien. Salut Alexandre. Gigueb, ass dat zu Belval? An den Alexandre, hee weess alles. Jo, dat ass zu Belval, op Belval, ech weess net, deen ee seet esou, deen anere seet esou. Moie Gisèle. Moie Malak. An d'Sarah weess wou et ass an den Alexandre weess och wat fir e Gebai dat do ass. Moien alleguerte, schreift de Malak. Villmools Merci Malak, datts de hei am Videochat matmëss. Elo, wat wollt ech soen? Ah, d'Michèle freet, Ass dat de Findel? Oh, dat ass jo och nawell eng interessant Idee, mol eng Kéier de Flughafe besichen ze goen. Nee, dat do, dat ass d'Rockhal, hein? Dat ass d'Rockhal an déi steet zu Belval, op Belval, um Belval. Kucke mer mol, wat de Wikipedia dozou seet, ok? Jo, Alexandre. Ech hat dat direkt an den Titel gesat. Du weess alles. Jegueb schreift, dat ass nieft dem Saturn. Jo, dat ass e Buttek. An d'Michèle seet, jo, deen ass ganz eidel. An ech hunn och e bësse Problem, ech hunn e bësse Problemer mat där Foto, well do ass Copyright drop, déi ass net vun Unsplash, mee ech hu se vu Wikipedia geklaut. Seet een dat geklaut, geholl? An dofir weisen ech iech elo den Artikel an och den Auteur vun där Foto. Voilà. Also hei hu mer dann déi berühmt Rockhal. Ech maachen d'Kamera kuerz aus. Dir gesitt, dat ass Wikipedia. An hei ass d'Foto ganz. D'Rockhal vu vir. An déi Foto ass vum Cornischong. Cornischong, deen huet ganz vill um Wikipedia matgeschafft. Ech weess awer net, ob en nach ëmmer do matmécht. Ech hat och eng Kéier mam Cornischong ze dinn. Ech war eng Kéier bei him doheem. Jo, mee dono hunn ech näischt méi vun em héieren. An hei schreift en d'Rockhal vu vir. E schreift vir. Gëtt dat esou geschriwwen? Dat kucken ech mol herno. An do steet op Däitsch erstellt, dat heescht déi Foto ass vum 16 Oktober 2007, also schonn 13 Joer hier. An bon, hei ass en Auto an dann huelen ech un, dass hei d'Leit an der Schlaang stinn, fir eranzekommen. An do, dat ass dann d'Concertshal. Ech war nach ni dobannen, dofir Ech entdecken dat elo zesumme mat Iech. Voilà. Gisèle schreift, Vis-à-vis ass d'Gebai Masse Noire. Ok. Maja, da gi mer zeréck an den Artikel. D'Rockhal. Da liesen ech iech dat vir. Hoffentlech verstitt der alles. Jo, hei steet vu vir esou, VIR. Ech géing et éierlech gesot och esou schreiwen. Kucke mer mol am LOD. Vu vir. À l'avant devant, jo. Gëtt et dann iwwerhaapt e vir mat e? Nee. Bon, also d'Rockhal. Rockhal, offiziell Centre de musique amplifié, ass e Gebai um Belval. Tjo, do hu mer et, um Belval. Zu Esch-Uelzecht, ok, dat vum Établissement public Centre de musique amplifié geféiert gëtt. Dat geféiert gëtt, dat ass e Passiv, ge, géré, managed by. Et war dat éischt neit Gebai, dat op der Industriefriche vun Esch-Belval gebaut gouf. Dat ass och e Passiv, gebaut gëtt, mee gouf, dat ass den Imparfait vu ginn. Dat Gebai ass gebaut ginn oder dat Gebai gouf gebaut. Moien Olga! An dann, d'Rockhal besteet aus 4 Deeler. Besteet aus, an da kënnt mat Dativ. Besteet aus dem. Ech muss mech méi riicht halen. Aus dem grousse Sall mat enger maximaler Publikumskapazitéit vu 6.500 Stéiplazen. Ech, dat kritt just een A. Stéiplazen, verstitt Der dat? Do mussen d'Leit stoen. Si kënne sech net së, si kënne sech net setzen. Setzen, net setzen. Et ass kee Stull do. Si musse stoen. Oder 2.800 Sëtzplazen, da sëtze se op enger Fläch vun 2.625 Quadratmeter. 6.500 Leit kommen do eran. Dat ass jo awer schonn zimmlech vill. Nee Alexandre, Hal ass eng Hal. Hal. A mat engem L. Ah, dat do ass en Hall, en Hall. Oh jo. Vorraum, the Hall, Hallway an Hall d'entrée. An dat anert, dat ass eng Hal, dat ass une grande salle, a large room. Hal an Hall ass net dat selwecht. Bon. Michèle schreift Standing room only. Also dat ass net Standing room only, hein. Där kënnt Äech och setzen. Setzen ass d'Beweegung an da sëtzen, da sëtzt der um Stull. Dann hu mer och nach, besteet aus dem klenge Sall, dat ass e Club, mat enger maximaler Publikumskapazitéit vun 1.200 Stéiplazen op enger Fläch vu 560 Quadratmeter, also fënnefmol méi kleng, besteet aus enger Brasserie, dat ass weiblech, dem Rockhal Café, wou och méi kleng Concerte, den N fält ewech, kënnen ofgehale ginn. They can be produced, qui peuvent être menés, ces petits concerts peuvent aussi être organisés dans cette brasserie. An besteet aus engem, erëm en Dativ, Centre de ressources mat 6 Proufräim, e Proufraum, dat ass de Singulier, verstitt Der dat Wuert, e Proufraum? Dat ass fir ze rehearsen, fir ze prouwen. Hu se hei eppes? Proufraum. Proufsall kann een och soen, jo. Rehearsal room oder Salle de répétition. Voilà. An ëmmer nach ëmmer wéinst deem aus, he, ass nach alles mat Dativ, besteet aus engem Studio an enger Mediathéik fir Museker oder Museksgruppen. Dëse gouf 2015 a Rocklab ëmgenannt. Ech huelen un, Rocklab fir Rock Laboratory oder sou eppes. Jo, Salle de répétition. Merci Eugenia. Also ganz impressionant, he? Bon, de Live-Chat haut, deen ass virum Gebai, he? Ech si lo net an der Rockhal. Ech hu keng Fotoe fonnt vu bannen. Also jo, mee dann ass et däischter an et si Leit do. Mee ech hu keng Foto fonnt vun der Bühn, wou keen drop ass. An dann ass souwisou erëm Copyright. Dofir dëse Videochat ass virun der Rockhal. A wat hu mer nach? Se, dat ass e Pronom, hein? Se ass fir d'Rockhal, weiblech. D'Rockhal ass den 23 September 2005 als dat éischt neit Gebai, Gebai ass sächlech, dofir neit mat engem t, op Belval mat engem Gratis-Concert vun The Prodigy. Wow! The Prodigy, déi sinn extra hei op Lëtzebuerg komm fir d'Rockhal anzeweien, pour inaugurer, a Präsenz vum Groussherzog Henri an der Groussherzogin Maria Teresa ageweit ginn. Voilà, dat ass d'Verb. Se ass ageweit ginn, a été inaugurée. Wéi seet een dat op Englesch, aweien? Inaugurated, jo. Dat ass jo bal wéi Franséisch. Si ass ageweit ginn. She has been inaugurated. Jo, dat war 2005 an ech gouf selbstverständlech net invitéiert. Voilà. Ech sinn net wichteg genuch. Ech ka mer zwar virstellen, datt de Groussherzog Henri an d'Groussherzogin Maria Teresa d'Lidder vun The Prodigy immens genoss hunn. Kennt der Lidder vun The Prodigy? Hm. Wat kennen ech dann do? Zum Beispill Poison. I got the poison. Ech gesinn de Grand-Duc schonn do. Bon, wonnerschéin. Oder och nach aner Lidder. Smack, nee ech soen dat léiwer net. Ech soen der, et geet näischt iwwer Rock, Pop, Techno Lidder. Déi däerfen alles. An de Lidder däerfs du alles. Du däerfs alles. Wann ech esou eppes an engem Cours maachen, da ginn ech entlooss. Ech kréien och nach Prisong. Mä wann s de dat an e Lidd averpäcks, dann ass alles an der Rei. Tjo. Michel Fred, Ass dat e Grupp vu Lëtzebuerg? Den Alexandre hee kennt hee kennt The Prodigy, den Alexandre kennt se alleguer. Nee Michel, The Prodigy ass eng brittesch Grupp mengen ech, he? Net amerikanesch, och net iresch. An do war dach elo eppes d'lescht d'lescht Joer, do do huet ee vun de Membere vun där Grupp sech d'Liewe geholl. Jo, jo. Bon, wéi geet et weider? Architektebüro vum Gebai war Beng Atelier d'Architecture, also si hunn dat Gebai entwéckelt. Zanterhier sinn eng sëllegen Artisten a Bands, ah dat ass interessant, Bands mat s, well normalerweis maache mär am Lëtzebuergeschen de Pluriel net mat s, a Banden, dat kléngt vläicht e bësse komesch. E sëllegen, c'est beaucoup, lots of, vill. Alexandre, ech kann dat doten net liesen. Mee ech maan awer Show. D'Leit kënnen dat dann am Chat nokucken. Soss soen se nach, ech hätt eppes erfonnt. Gell, 't ass flott, wann een alles esou analyséiert. Maja, an do gesitt der awer elo, sinn ech ganz paff, hein, do si Weltstaren extra op Esch komm. Kann ech dat, geet dat elo net, oh, geet dat elo net, hm, wann ech méi grouss maachen? Ah, et ass ëmmer iergendeppes wat feelt. A wann ech méi kleng maachen, bon. Oh, et ass egal, dir, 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 dir kënnt deen Artikel jo, ech setzen iech en an den Chat, da kënnt der en jo eng Kéier hei och noliesen. Et ass op all Fall impressionant, ween alles schonn op Lëtzebuerg spille koum. Den Tom Jones, ass dat net fantastesch? Ween hu mer dann nach? Kennt der déi Gruppen do? Jo, seet iech dat eppes? De Prince! War de Prince hei zu Esch? Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Tjo. Maja, also déi sinn all extra. Ah, a meng Liblingsgrupp Tokio Hotel. Jo natierlech, Tokio Hotel, do kann ech mech erënneren, do haten se Fotoe gewisen, do ware jonk Meedecher, an warscheinlech och jonk Bouwen, déi hu schonn zwee, dräi Deeg virdrun mat engem Zelt do Camping gemaach, fir. Direkt déi éischt op der virun der Bühn ze sinn. Jo. Moof! Oh, eng lëtzebuergesch Rockband. Déi gi jo ën bei all, déi gi jo ënner bei all deene groussen Nimm do. Kiss! Maach mech fäerdeg. Ween hu mer dann nach? Depeche Mode, d'Kylie Minogue, oh Kylie, extra aus Australien op Esch, dat ass awer léif, op an d'Rockhal um Belval. Queen! Jo, awer dann ouni hiren, ah mam Paul Rodgers, ok. Rammstein, hohohohoho, déi sinn all op Lëtzebuerg komm. Jo Michèle, Simply Red, kenns de deen? Jo. Bon, also déi kommen hei op Lëtzebuerg hir Konscht virstellen. A wat steet dann nach do? An den éischte 5 Joer zanter se op ass, goufen an der Rockhal 550 ëffentlech Evenementer organiséiert, also goufen organiséiert, ont été organisés, an et sinn iwwer 500.000 Leit do passéiert. No 10 Joer louch, dat ass den Imparfait vum Verb leien, d'Zuel vun de Concerte bei iwwer 1500 an d'Gesamtzuel vun de Leit, déi do e Concert lauschtere waren, bei annerhallwer Millioun. Annerhallef Millioun Leit sinn an d'Rockhal gaang fir do e Concert ze lauschteren. Jo, an den Här Bintz ass de President vum Verwaltungsrot an den Här Todt, hien ass de Generaldirekter, Stand 2015. Elo hu mer 2020, weess elo net genee wat do elo nach alles geschitt. An hei hutt Der dann och nach Artikelen, Linken. Offiziell Websäit vun der Rockhal. Da maan ech dat mol. Ech gi mer déi awer mol kucken, déi Rockhal, déi offiziell Säit do. Hat ech vergiess déi kucken ze goen. Wat schreiwen se da? Maja, also wat schreift, wat ass mam Helge Schneider? War deen och hei, den Helge Schneider? Katzenklo, Katzenklo, das macht die Katze froh. Jo, also dat sinn, dat, dat, dat ass meng Welt, gell? Äh, jo. Wat soll ech dozou nach soen? Ja, Michèle, ouni de Freddy, Queen ouni de Freddy. Ste Stefan schreift, äh, Rammstein ass och hei ukomm, okay. Michèle freet, huet d'Rockhal e gudde Soundsystem? War schonn ee vun Äech eng Kéier an der Rockhal? Also ech war wierklech nach net dobannen. Ech kann net soen, et wier gutt oder et wier schlecht. Ech war nach net do. Ech schaffen meeschtens owes a wann dann Concerte sinn, da kann ech dat net kucke goen. An dat ass och, ass dat deier? Ech weess et net. Ma kucke mer eis mol nach hir Internetsäit un, d'Rockhal. Voilà. Oh, ech maache meng Kamera mol aus. Do. Rockhal an Rocklab closed until further notice, read more here. An den nächste Concert ass eng Grupp déi heescht Judas Priest. Judas Priest an zwar 2021. Do kanns dann Tickete kafen. 50 Joer Heavy Metal, ass dat net super? Artists performing, do hues de se dann alleguer. Oh Mamm, oh Mamm, oh Mamm, wat vill Leit. An jo, da kënnt Iech jo déi Säit do mol ukucke goen. Dat sinn sécher d'Sponsoren. A wat hu mer hei nach? Rockhal, Past Shows, Main Hall. Steet do vläicht iergendzwou eppes? Features, mat wat fir engem Material si schaffen. Si hunn Airconditioning. Dat ass wichteg. Oh, wat Leit! Jesesse mäin! An déi bezuelen all déi deier Ticketen do. Ma ech weess net, ob se deier sinn. Jo, VIP-Offer, dat géing mech in. Wat schreiwen se hei nach? Ah, wéinst dem Covid 19 Update, ja. Closed until further notice. Dat ass alles op Englesch, he? Cancelled, postponed an esou weider. Jo. Pardon. Wat hunn se da vu VIP-Offer? Ah, fir z'iessen an esou weider. 80 Euro! Oh mei. Bon. Also, da ginn ech elo erëm eraus hei virun d'Rockhal. Wéi geet dat scho méi? Do. Huet een eng Fro? Michèle freet, jo mee wéini ass erëm op? Ech. Ech muss, hei ass emol, also ech fanne lo näischt. Maja, hei ass e Bréif, dee se geschriwwen hunn op Franséisch un d'Kulturministesch. Kënnt der jo dann, kënnt der iech ukucken do. Lettre ouverte à Madame la Ministre de la Culture. Jo, do sinn elo wahrscheinlech vill Problemer, he? Och finanziell. Wéini ass erëm erop? Wann ech et fannen, Michèle, da schreiwen ech et, da soen ech iech Bescheed nächst Kéier. Si mussen d'Rockhal iwwerbauen, fir vum Auto aus d'Concerten ze kucken, wéi an Australien. Alexandre, hie weess tatsächlech alles. Bravo, dat ass d'Léisung, he? Mir ginn d'Concerte kucke mam Auto. Mir bleiwen am Auto a mir kucken de Concert vum Auto aus. Mee et kinnt ee jo och e Concert maachen iwwer Livestream, sou iwwer Youtube. Sou wéi mär dat hei maachen. Jo. An dann huet nach een eppes geschriwwen, dass up in the air. Jo, bis weider, bis, bis weider Informatioune, bis mer weider Informatioune kréien, bis ee méi weess. Voilà, dat ass d'Geschicht vun der Rockhal. Huet een eng Fro dozou? Nee? Jo, Stéphane, en une lettre lettre ouverte, dat heescht en oppene Bréif geriicht un, geriicht un d'Ministesch oder en oppene Bréif oder en oppene Bréif Un d'Ministesch, dat geet och. Michèle schreift, Am Auto, net schlecht Iddi. Iddi ass e Substantiv, dofir muss de soe keng schlecht Iddi. Maja, dat war dann de klengen Ausfluch an d'Rockhal. Ech sinn awer e bëssen iwwerrascht, et huet elo kee vun Äech hei geschriwwen, e wier schonn e Concert an d'Rockhal kucke gaang. Nee. Bon. Zu wéivill si mer dann haut? Ah, 18, net esou vill. Mee dat wonnert mech awer, dass nach kee vun Äech an der Rockhal war. Ech war och nach net do. Jo, dann hat ech nach eng Fro vum Eugenia d'leschte Kéier. An zwar, do muss ech d'Webcam ausmaachen, d'Verb eraschécken d'Verb verschécken an d'Verb fortschécken. An am LOD do steet, dat géing heeschen envoyer, expédier, faire parvenir. Also wéi gesot, dat géing ech bei enger Kandidatur benotzen an am Engleschen heescht da, steet do to send in, to post. Eraschécken an dann dat anert, dat ass verschécken an do steet envoyer, expédier. Hues de d'Invitatioune scho verschéckt? Dat géing ech definitiv bei Bréiwer benotzen. An eraschécken, dat wier méi bei Kandidatur. An am Englesche, wat steet do? To send out, to post, jo. An dann hu mer nach fortschécken. An do hu se geschriwwen, envoyer un message, un courrier, un colis. Jo. Dat läit alles no beienaner an am Engleschen to send a letter, a message. Hues du de Bréif scho fortgeschéckt? Also tëschent fortschécken a verschécken gesinn ech elo kee sou groussen Ënnerscheed. Mee eraschécken, dat ass méi administrativ. Also fir eppes un eng Administratioun ze schécken am Sënn vun eng Demande, e CV, eng Kandidatur fir eng Plaz ze kréien. Hues du dat schonn erageschéckt? Gär geschitt, Eugenia. Et geet och nach erausschécken. Hues du se schonn erausgeschéckt? Jo, dat ass bal wéi verschécken, jo. Hues du se, dat, wat hu se da bei erausschécke gesot? Erausschécken. To send out, to send, to dispatch, to send out on a job. A Franséisch? Faire sortir, envoyer dehors, exclure, jo dat ass eppes aneschtes. Expédier, envoyer, jo. Dépêcher, envoyer en mission, dat ass och erëm eppes aneschtes. An do ass awer sech eppes aus. Ah, et kann een, et muss een den e lo net méi stoe loossen. Et kann een och soen einfach rausschécken an net erausschécken. Déi zwee, déi gëllen laut Reegel 2.3.2. Jo, wat eis feelt am Lëtzebuergeschen, dat ass definitiv esou en Dictionnaire des synonymes. Do fënnt ee flott Saache fir d'Englescht a fir d'Franséischt. Läit no beienaner, also erausschécken, verschécken, fortschécken, dat ass ganz no beienaner. Mee eraschécken, dat géing ech fir fir Kandidaturen, CVen an esou Saachen benotzen oder och eng eng Plainte eraschécken. Voilà. Merci Tigran. Moie Lanois, gudden Owend. Net gutt Owend, he? Owend ass männlech, also gudden Owend. Bon, dann, ech hat och e bësselchen nach gekuckt dozou, also do, dozu, dat steet net am, am LOD. Mengt Dir eventuell dozou? An dat ass dann erëm Adverbe pronominal, Form fort, do an zu. Jo, vläicht, Alexandra, kanns mer eng Kéier per Mail do eraschécken oder kanns mer per Mail schécken, wat do genee däi Problem ass, well ech hat déi Fro net richteg verstan. Da kann ech dat vläicht och eng Kéier preparéieren. Sou, an dann, wat hu mer nach? Jo, rtl.lu, do ass e flotte Reportage, Bleift doheem, dee kënnt der Iech jo ukucken. China warnt USA viru kalem Krich, dat ass en Dativ, virum, virun engem kale Krich. Bundesliga, Köln deelt sech am Rhein-Derby d'Punkte mat Düsseldorf. Verdeelung vu Masken, D'Frontalieren appreciéieren de Gest vu Lëtzebuerger Regierung, hätt ech zwar geschriwwen, vun der Lëtzebuerger Regierung, mee bon. Let's Bike oder Lëtz Bike, e Buch mat den 30 schéinste Vëlostier, Tier ass de Pluriel vun Tour, zu Lëtzebuerg. An d'Schoul, Famille preparéiere sech op Corona-Rentrée. Coronavirus zu Lëtzebuerg, Zwee nei Fäll, Zuel vun Doudesaffer klëmmt ëm eng Persoun op 110. De Liveticker. A wat steet hei? 800 Chargy-Borne geplangt, 475 elo oder geschwënn disponibel. Jo, dat huelen ech un ass da fir elektronesch Autoen. E Wonsch vun der Escher Gemeng, E Lycée transfrontalier soll an d'Minettmetropol kommen. Oh mei! D'Rockhal, d'Uni, e Lycée transfrontalier! Wow! Esch gëtt eng Weltstad! Wat eng flott Iddi! Alles op Esch! An dann, ah, d'Verschwörung. Du, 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 du. Jo, kënnt Iech jo ukucken. Wou ass da meng Rubrik? Highlights. Ass se net méi dobäi? Ah, voilà. Ha, Online-Kräizwuerträtselen, do si se. An e Mëttwoch kënnt erëm dat neit Sproochespill. Ech muss dat nach eraschécken. Jérôme, muss drun denken. Bon, dat war rtl, den Iwwerbléck. An dann hu mer nach beim Eldoradio. Eldoradio hunn ech hei direkt d'Rubrik geholl, déi meescht, pardon, déi meescht geliesten Artikele vun haut, am meeschte gelies, jo. Also d'Police gouf 30 Mol wéinst Roustéierung geruff. Versteet der dat Wuert Rou? Et sinn zwee Wierder, Rou an dann Stéierung. Hm, kucke mer mol am LOD, wéi se dat do iwwersetzen. Roustéierung. Nee, si hunn Iesstéierung, Zachstéierung, Stéierung einfach, dat ass Interruption, Disruption, Dérangement an dann d'Rou, dat ass dann le silence, peace and quiet. Portugisesch hunn mer jo och Silêncio, Calma, Sossego. Se ass flott gemaach, Däitsch, Franséisch, Englesch a Portugisesch. An hei uewe riets hutt der och, jo wéi ass dat, ech hunn do iergendswéi eppes falsch agestallt, ech muss dat herno kucken, uewe riets, dat gesitt der elo net hei. Bon, ah wann ech méi kleng maache vläicht, nach méi kleng, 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 hie weist et net, hie weist et net, dat ass ganz uewe riets am Eck. Da maachen ech erëm e bësse méi grouss. Do kann een d'Wuert da lauschteren. Sou, also Roustéierung, wéi géingt Der dat dann iwwersetzen? Den Alexandre freet nees eng Ausernanersetzung wéinst der Musek am Gaart. Ma da komm mer gi kucken. Zwou Neiinfektiounen an e weidert Doudesaffer. Affer ass sächlech, dofir den T. Oh, an den USA, E Bouf erstécht säi Papp wärend Videokonferenz. Ooh. Ech weess, et ass net witzeg. Mee stellt Iech mol vir, ech wier hei am Videochat an da bemol géing een erakommen an e géing mech erschéissen. Wat wier dat en Heldendoud op der Bühn. Da kriich ech awer bestëmmt e Bam no mer benannt. USA, Michèle schreift, An den USA sinn d'Nouvellen ëmmer total geckeg, crazy. Ech weess dat, well ech hei wunnen. Ech gleewen der dat. I believe, I believe you. Seet een esou? Gleewen. Dat kucken ech awer elo léiwer no, soss hunn ech erëm eng risen Dommheet gesot. Heiansdo kucken ech de Clip nach eng Kéier an dann hunn ech esou, d'lescht Kéier hat ech och gesot Hoer, dat wier weiblech, mee Hoer ass sächlech, e schéint Hoer, mee am Pluriel sinn et meng schéin Hoer an ass d'selwecht wéi am weiblechen am Pluriel, mee bon. Gleewen, to believe, to accept. Ech hunn dem Michèle gegleeft. Ech gleewen dem Michèle. Jo. Sou, oh nee, do si mer jo an der Rockhal, do ware mer jo. Dann kucke mer eis hei d'Nummer eent un. Wéi am Film Joker, deen hunn ech och nach net gesinn. Ech kucke just nach Youtube. D'Police gouf 30 mol wéinst Roustéierung geruff. Jo, da muss ech awer elo, ah elo ass awer scho, elo kënnt der et gutt liesen. Wat hu mer dann? Tëscht e Freidegowend an e Samschdeg de Moie gouf d'Police am Land knapp, knapp c'est an dësem Sënn autour de, presque, presque, almost, 30 Mol geruff, well Persoune Kaméidi gemaach hunn, Passé composé, Ils ont fait du bruit, they made some noise. Tëscht e Freidegowend an e Samschdegmoien ass d'Police knapp 30 Mol geruff ginn, dat wéinst Stéierung vun der Nuetsrou. Ah, ils ont pas respecté le calme de la nuit, Nuetsrou, they didn't respect the silence of the night. Wéi nennt een dat? Nuetsrou, Nuetsrou, do gëtt et dach bestëmmt e schéint Wuert. Oh Mann, all Kéiers wann ech eppes kucke ginn, net all Kéiers. Da ginn ech dat op Däitsch ebe kucken, do steet et bestëmmt. Nachtruhe, Nachtsruhe. Nee. Dat ass de Problem bei zesummegesatene Wierder, do kanns de ëmmer erëm nach eppes Neits dobäi soen. Repos nocturne, Repos nocturne oder Sleep, ah där hutt just sleep am Engleschen. Geet ongeféier och, jo si goufen ongeféier 30 mol oder knapp 30 mol. De Journalist gouf wärend senger Live-Emissioun vum Gast erschoss. Ween ass Gast? Ah, vun sengem Invité, jo, op Youtube hat ech dat gesinn. Curfew, Michèle, dat ass esou militäresch iergendswéi. Mee Nachtruhe, dat ass einfach, nuets däerf ee kee Kaméidi maachen. During the night you are not allowed to make too much noise. Dat ass e Problem mat de Fligeren, well wann d'Fligeren ze déif fléien nuets, da kënnen d'Leit net schlofen, people cannot sleep because of the noise of the planes during the night. Donc durant la nuit, si les avions volent trop bas, les gens ne peuvent pas dormir dans leur maison. Repos nocturne, dat ass e schéint Wuert. Bon, da komme mer zeréck an den Eldoradiorsartikel. Jo, a wat steet dann do? Et goufe virun allem haart Musek a Leit, déi Kaméidi gemaach hunn, gemellt. Ah, et goufe gemellt, on a signalé. So they called the police because of mainly, virun allem, surtout, haart Musek. Dir hu vläicht The Prodigy gelauschtert? A Leit déi Kaméidi gemaach hunn. Ech hunn d'Fënster op, d'Noperen déi schelle geschwënn, Maach méi lues mat dengem Videochat! Bon, an dann, an alle Fäll hunn déi betraffe Persoune sech kooperativ gewisen. Ah, dat freet mech. Donc ils se sont montrés coopératifs, donc c'est they they didn't protest, they said yes, it's true, it's true, Dir hutt Recht. A ware méi roueg, respektiv hunn d'Musek méi lues gemaach, they turned down the volume, ils ont baissé le volume de la musique. Jo, Stefan, dat hunn ech och gesinn. Zu Bréissel gouf e Mann uerg attackéiert. Jo, ech hat dat op Twitter oder sou gesinn. Keng schéi Biller. Bon, dann hu mer nach 10 Minutte, jo. Eppes, wat ech Iech ëmmer erëm nees och un d'Häerz ka leeën, dat ass d'Broschür vun der Gemeng Lëtzebuerg, Apprendre le luxembourgeois avec des fichiers gratuits MP3. An ech hunn och nach eng Kéier nogefrot, ech däerf déi Broschür hei weisen an och d'MP3-Dateie verdeelen. Dir fannt dat hei ënnert dësem Link. An hei ass zum Beispill Säite 24 eng flott Säit, eng Presentatioun vu Passe-partout-Verben. An dann hutt der hei ech heeschen. An Dir gesitt, déi Verben, déi sinn all reegelméisseg, dat heescht, De Stamm ännert net an 't ass just d'Endung déi ännert. Ech heeschen Isabel, du heeschs Charel mam Virnumm, hien hat si heescht Weber mam Familljennumm, mir heeschen Hoffmann, dir heescht Här Wilgé, si heeschen Anne an David. Dat selwecht ass mat kucken, drénken, schwätzen, léieren, schaffen de Fall, dass ëmmer reegelméisseg näischt ännert am Stamm bleiwen, jo, do kënnt eng Verhäerdung vum Konsonant, du bleifs, dat schreiwe mer och mat engem f dann. An hei ass och nach e klengen Tipp, Déi vill Verben, déi op éieren ophalen, déi änneren och de Verbstamm net, changéieren, notéieren, telefonéieren, proposéieren, reservéieren, confirméieren, annuléieren a sou weider. Do ännert näischt. Pardon. An dann deen nächste Punkt, jo, dat sinn déi onregelméisseg Verben. An déi maache mer d'nächste Kéier. Mee déi sinn natierlech vill, vill méi schwéier, well eben onregelméisseg. Jo, Stefan, dat huet mech och schockéiert. Dann, wat seet YouTube? Alles an der Rei? Stream is excellent. Bon. Tiptop. Wat schreift den Alexandre? An Däitschland gouf d'Police e puer Mol geruff wéinst Roustéierung. Do huet tatsächlech eng Boma hiren well et ass eng eeler Persoun, dann soe mer nëmme säin, hiren achtzegste Gebuertsdag ze haart gefeiert a gouf vun der Nopesch denoncéiert. Geckeg, jo. If it's too loud, you are too old. Party. I wanna rock and roll all night and party every day Ëmmer Party maachen. Zesummen natierlech mat weem? Jo, richteg, mat dem Bananne-Jos an dem Bananne-Jupp. Si wëllen och ëmmer nëmme Party maachen an d'Musek voll opdréinen. Jo, hei ass och Party mat den onreegelméissege Verben. Maache mer just eent, maachen. Do gesitt Der, ech maachen, du méchs. Do gesitt Der, dat ass also net du maachs, mee du méchs. An hei kanns de och nach soen, Mëss du dat? Est-ce que tu vas faire ça? Will you do this? Hien, hatt, si mécht, mir maachen, dir maacht, si maachen. Si maachen eng Excursioun, dir maacht e Virement, si maachen en Acompte, hie mécht en Iessen, du méchs e Projet fir de Chef, ech maachen e Rendez-vous. Kuckt Äech déi Broschür un, se ass gratis, fannen, kafen, kommen. Iessen, froen a soen. Bon, hu mer nach 10 Minutten, da wollt ech zum Schluss nach e klengen Audiofile spillen. An zwar ass deen hei Säite 36. Bon, d'Haus, dee maache mer eng aner Kéier. Mer kéinten och d'Haus maachen. Oh ne, dat soe mer elo näischt. De Büro oder d'Wunneng. Lauschtere mer den Nummer 14, de Büro. Da maachen ech hei denoncéieren, nee uprangeren, denoncéieren ass net uprangeren. Also uprangeren, dat heescht eppes anescht. Uprangeren. To denounce, jo. Si hunn ugeprangert, ça c'est plus, ils ont revendiqué, ils ont dénoncé, oui dénoncé, comment, wéi seet een dat am Engleschen dann? To denounce, si hu protestéiert. An dat anert, dat ass dénoncéieren. Also fir mech huet dénoncéieren eng aner Bedeitung. Dénoncéieren steet net dran, dat ass méi wéi uschmieren. Steet dat da? Jo, uschmieren. To con, to do, to, to rip off, to con, to tell on, to tell tales about, an am Franséischen tromper, mener en bateau, rouler, arnaquer, balancer, balancer. De Kn dee Knaschtert ass mech bei de Patron uschmiere gaangen. Zum Beispill, wann Äre Schaf net opgeraumt ass op der Aarbecht an Dir hutt eng Aarbechtskolleegin oder en Aarbechtskolleeg, deen dann dem Patron seet, Hei, hien huet säi Schaf net opgeraumt. Dat ass dann uschmieren oder denoncéieren. Ech ka mer net virstellen, datt et esou Leit gëtt. Wahnsinn. Jo, an dann, wou si mer stoe bliwwen? Ah jo, hei beim PDF, de Büro. Hein? An dann lauschtere mer den Numero 14. Hu mer nach e bëssen Zäit? Jo. Da maan ech hei mäin Toun aus. Jo, Mola, du mëss mat zwee Punkten ass dat selwecht wéi du méchs. Michèle schreift, Ech si frou, déi Madame vun 80 Joer kann nach gutt feieren. Net féieren, feieren, he? Jo. Also da maan ech hei den Toun aus an deen aneren un. 14, De Büro. Wat eng Mëscht! Mäi Schreifdësch ass voll mat Saachen, ech fanne guer näischt méi erëm. Ech brauch e Bic an e Blat fir Notizen ze huelen an d'Schéier fannen ech och net méi. Zut, wou ass d'Schéier? Ech kréien dee Pak net op. Ah, do, ënnert dem Classeur. Ech fanne kee Bic an huelen dofir e Bläistëft. Do ass jo och dat Buch, dat ech schonn zënter 3 Méint sichen. Sou, elo kann ech endlech um Computer schaffen. Et feelt just nach meng Maus. Wou sinn d'Blieder? D'Imprimante ass leider futti. Dofir drécken ech de Rapport op der Aarbecht eraus. Do kréien ech och eng grouss Enveloppe fir de Rapport dran ze maachen. Ass dat keng gutt Tounqualitéit, he? Also, wat eng Mëscht! Mëscht! Quel fumier! Quelle pagaille! Quel bordel! Ohohohoho! Quel désordre! What a mess! Wat eng Mëscht! Mäi Schreifdësch ass voll mat Saachen. Ech fanne guer näischt méi erëm. Erëmfannen, Je ne retrouve plus rien, I don't find anything. Ech brauch, ah do musst der oppassen, he, dat ass e Modalverb, dat ass net mat en. Ech brauch, wat geschitt wann ech et bësse méi grouss maachen? Jo, da gesitt der net méi déi ganz Zeil, dat ass blöd. Ech brauch e Bic an e Blat fir Notizen ze huelen. Jo, fir ze huelen, donc pour prendre des notes, in order to take some notes. An d'Schéier, the scissors, les ciseaux, fannen ech och net méi. Zut, oh wéi léif, zut, mince. Wéi iwwersetzt den LOD da zut? Hu se do eppes? Nee, da kucke mer mol am Franséische, zut. Krëtschëf, Sapristi, Nondikass. An am Englesche wier dat dann Coming soon. An am Engleschen hei bei Nondikass, Coming soon. Zut ass ganz diplomatesch fir ze soen, Oh my dear. Also dat ass ganz léif Zut. Wou ass d'Schéier? Ech kréien dee Pak net op. Jo, wéini mëss du Vakanz? Oder méchs du Vakanz? Awer hei ass mécht. Dat ass den Ënnerscheed tëschent dem Zischlaut an dem Ich-Laut. Zut, wou ass d'Schéier? Ech kréien dee Pak net op. Ah, do ënnert dem Classeur. Dat ass eng Positioun, also Dativ. Ech fanne kee Bic an huelen dofir e Bläistëft, Pencil, Bläistëft, Crayon. Do ass jo och dat Buch, dat ech schonn zënter 3 Méint sichen. D'Buch ass sächlech dat Buch, dat ech schonn zënter 3 Méint sichen. Sou, elo kann ech endlech um Computer schaffen oder mam Computer schaffen. Et feelt just nach meng Maus. Wou sinn d'Blieder? Jo, d'Maus ass hei, d'Computermaus. A lo, wou sinn d'Blieder? Blieder, dat ass de Pluriel vu Blat. Où sont les feuilles? Where are The pages, du seet een esou Blieder am Engleschen fir eng Imprimante, fir e Printer, lëtzebuergesch Blieder, Blat, Pluriel, leaves, sheet of papers, jo, where are the sheets, richteg. Sou, wou sinn d'Blieder? An dann hu mer dat nächst. D'Imprimante ass leider futti. Jo, dat ass och esou eppes Flottes am Lëtzebuergeschen. Der kënnt soen d'Imprimante, der kënnt soen den Drécker, der kënnt och soen den Drucker, der kënnt och soen de Printer. Alles geet. Dofir drécken ech de Rapport op der Aarbecht eraus. Ah, dat ass drécken, erausdrécken, zesummegesatent Verb. An erausdrécken, dat missten se awer am LOD hunn. Allez, erausdrécken, wann ech gelift, wann ech gelift. To put, to press out, to print out, voilà. An am Franséischen imprimer, jo, einfach. Soss nach eng Pronominal? Jo. Printen, jo, mär soen och printen, richteg. Do kréien ech och eng grouss Enveloppe fir de Rapport dran ze maachen. Grouss ass Adjektiv Epithet, also lénks vum Substantiv, dat ass weiblech, also ännert sech näischt. Fir dran ze maachen, dran, donc pour mettre le, pour pour mettre le rapport dans l'enveloppe. Do kréien ech och eng grouss Enveloppe fir de Rapport dran, dat ass also d'Enveloppe, ze maachen. Merci, merci. Jo, Classeur, dat ass Folder oder wéi géingen se dat, Classeur op Lëtzebuergeschen hu mer aus dem Franséische geklaut, ginn ech zou. Gëtt och mat C geschriwwen, am Moment nach, am Moment nach, wie weess. Kënnt vläicht geschwënn erëm eng Kéier, oh an 20 Joer eng Reform, Folder, File an engem Classeur. Vläicht schreiwe mer dann eng Kéier Classeur esou, Classeur. Ech, firwat net, dat ass witzeg. Kéint ee Classeur och esou schreiwen. Wat haalt Dir dovun? A mengem Classeur. Sou wéi Liqueur, Liqueur, wéi schreiwen se da Liqueur? Aha, ha, Liqueur schreiwen se esou. Ma da soen se och Classeur. Ah, ech maachen eng Petitioun. Likör, Classeur, alles d'selwecht. Super Trooper, di da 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 da. Bueno, wéivill Auer? Ah, Terminus, 't ass schonn erëm 10 Auer. Dat war mäi Videochat hei live virun der Rockhal um Belval zu Esch. D'Rockhal ass zou an wéi heeschen se? Den de Bananne Jos, wou bass de? Bananne Jos, jo du kënns net eran, 't ass zou. An du och net, du kënns och net eran. Du kanns dech hei uewen op den Daach, kanns dance, danzen um Daach. Oder hei, do, do, do gesäit een dech besser, hei, do. Mee du kënns net eran, nix da. Dance! Boogie Wonderland! Wou ass denn da mäi Bananne-Jos a mäi Bananne-Jupp? Jo, do ass deen een an do ass deen aneren. Ech bësse méi erop. Jo, dann moar ass erëm um 21 Auer Niveau A22. Da schaffen ech erëm mam Buch, hein. Dat ass keen Atelier, kee Workshop. Wou ass dann eise Liebling, den Tweety? Merci Sarah, dass de do waars. Wat geschitt, wann ech den Tweety heihinner réckelen? Also ech hoffen dass der mar och erëm dobäi sidd ha, net vergiessen 21 Auer, dat wier fein. Komm mol bei mech Tweety, wou ass, komm mol hei op mäi Fanger, jo sou ass brav. Super he, wat een alles haut maache kann. Villmools Merci, gär geschitt. Jo, also bis muer 21 Auer. Niveau A22. An da schaffe mer erëm mam Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch. A fir déi vum INL, wann der elo dobäi sinn hei aus menger Klass, ech ginn Iech och nach e schrëftlechen Test, vläicht moar oder schécken dee per Mail. Pardon, da kënnt der deen och probéieren doheem. Voilà. Also moar sinn och Zoom-Klassen normalerweis. An dann hoffen ech, dass mer eis gesinn. Fir d'éischt Zoom an dono am Videochat. Huet soss nach een eng Fro? Gär geschitt, Gisèle. Ech maache mol mäin Textscroller mol erëm eng Kéier un. Jo. Bis hoffentlech geschwënn. Ne m'oubliez pas, vergiesst mech net. Vläicht kréien ech och erëm eng Kéier en Invité. Ech hunn nach Texter vum Larsol. Muss just drun denken. Allez, Nuecht!